Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополийӗ те кӑшӑллӑ вирусран Турӑ сыхлатӑр тесе ятарлӑ кӗлӗсем ирттерет. Чиркӳсенче кӑна мар, ял-хула тавра турӑшсемпе кӗлӗ каласа ҫаврӑнаҫҫӗ. Епархийӗн чиркӳпе халӑх хутшӑнӑвне тимлекен пай пуҫлӑхӗ Георгий атте вара Пӑлхавӑшни кунӗнче Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар ҫийӗн самолетпа вӗҫсе ҫаврӑнчӗ. Унӑн аллинче Владимирти Турӑ Амӑшӗн сӑнарӗ, вӑл шӑпах Чӑваш Ен тӗп хулин управҫи шутланать. Православи тӗнне тытса пыракансен ҫулталӑкри чи пысӑк та пӗлтерӗшлӗ уявӗ Мӑнкун ҫывхарать. Кӑҫал вӑл килте лармалли тапхӑрта пулӗ. Мӗнле иртӗ-ха аслӑ уяв? Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗпе Варнавӑпа тӗл пулса калаҫрӗҫ. Мӑнкун хальхинче ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пулать. Шел пулин те, тӗнчипех сарӑлакан мур нумайӑшӗн, ҫав шутра православи тӗнне тытса пыракансен шухӑшсене те пурнӑҫа кӗртме чӑрмантарать. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен те, чиркӳре ӗҫлекенсен те ҫак тапхӑрта пӗр тӗллев. Пандеми вӑхӑтӗнче ҫынсем ушкӑн-ушкӑн пухӑнассинчен пӑрӑнмалла. Ҫав вӑхӑтрах аслӑ уява йӗркелемеллех. Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава ҫак йывӑрлӑха ӑнланнине каларӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене чир сарӑлнӑ тапхӑрта чиркӗве пырассинчен пӑрӑнмаллине палӑртрӗ, килте пулма чӗнсе каларӗ. Кӑчкӑ уявӗнче кӑчкӑ, Мӑнкун валли ятарласа пӗҫернӗ пылак кулача, хӗретнӗ ҫӑмарта чиркӳсене илсе пырса сӑваплаттараҫҫӗ. Ҫакӑ коронавирус чирӗ сарӑлнӑ тапхӑрта та пулнине палӑртрӗҫ тӗлпулура. Анчах ҫимӗҫсене тата кӑчкӑ тураттисене волонтерсем киле килсе парӗҫ. Ҫак уявра кӑчкӑ праҫникне никӗнче пирӗн службӑсем ҫавӑн пекех пулӗҫ. Шӑмат кун кӑнтӑр иртсе 16 сехетре, вырсарни кун икӗ служба пулать. Ирхине 6 сехетре, иккӗмӗш служба 8 иртсе ҫурринче. 8 иртсе 8 ҫурри службӑра ертсе пырӗ митрополит Варнава. Ҫак пӗрремӗш служба хыҫҫӑн та, иккӗмӗш служба хыҫҫӑн та вебӑсем освещаться тӑваҫҫӗ чиркура та, урамра та. Паллах, Мӑнкунри кӗлӗсене телевизорпа кӑтартӗҫ. Чӑваш Енри службӑна вара пирӗн телевидени тӳрӗ эфирта парӗ.